Manipur Thugaiba Pamba Miway Makoigidi Housiksu Punna Jantan Mantada Seperate Administration Laori Mako agenda de divert Tawdriba. Laiba Manipur Thugaiba Pamba Singsi, Housiksu Manipur Thugai Hiriba Eikhoigina Machui Tarakan issue meam the low in a natai kraga. Problem yam se loina soft tau kraba dauna isa the kanma man ba mayama thola ga uzik campaign jatharaga aikoigi board ki oina focus taunari ba mayam se nungai jade mayam khurum jari taunari ba mayam se aina nungai jada ba khar leibadagi mayam da wafam khara phongdok chage tawgani problem mayam se loi solve tawrabra koi Manipur gi se Lairiba issue mayam se loina problem lady mayam se loina solve tawba ngamabra hauzik se illegal immigrants mapandagi changjal liba mayam se loina masa khangdokpa ngamabra phangbam thokpada phangdan lairiba akoigi right maitei gi ST gi recommend tawba ngamabra kangu kharada koigi phangbam thoktana phangaga leiramiba status mayam se Sigi Loktopa Ngamabra Mapandagi Chanjalakwa Singsina Tauramiba Eikhoigi Manipur Thugaina ba Khaliba plan ama Khalamiba plan se Sigi Mayokta Changjan Bangamabra Highway Huzik Thingaga Leriba Akoi freely movement Tawba Ngamdriba se Isagi Manipur citizen amana Indian citizen amana Isagi state free movement Tawba Ngamabra Lanje Nakliba IDP Singna Mayumda Hanjingba Ngamabra Sigi mayam problem mayam se loina solve tawba ngamabra natraga on the process ta leibra Sigi issue mayam se loina divert tawre harakanda loina nathai khraga laidiba political party singna politician singna ayamba isa gi party politics tawnara aga 2027 gi election da akoina mai pa ati adu tawgani ada tawgani haina chatharak laga issue mayam se loina divert tawkhraga agenda mayam se loina divert tawkhraga political party haibadi yekna basi kanano bo haibangam da political party mayam leiri hoji koi Manipur da amasu yana ba chatpa isa gi party politics tawnaraga main issue main agenda se leiri ba mayam se loina divert tawkhraga anda election da focus tawbadawna 2027 gi election da focus tawbadawna siguma mayam se machui tanaraga aina phai mana phatte aina phai hainaraga machet tanaraganda party politics tawnaraganda main issue agenda mayam se loina divert tawkhraganda amana ma hunaraga lairiba se tasengna nungaijade politics tawbiu political party gi isagi political party do phai haibiu kaim kaiba leite but main agenda main issue dai divert tawbiganu Eikhoigi oiba main agenda se karino akoi Manipur se karamba phibam dano phadoi se karamba problem se pukhala kana issue se solve tarakanda akoi tangdu leitana leigadoi no haiba se sida ana focus tawbana phai Manipur Thugaiba Pamba Miway Makhoigidi Housiksu Punna Jantan Mantada Seperate Administration Laori Makoi agenda de divert tawdriba Laiba Manipur Thugaiba Pamba Singsi Housiksu Manipur Thugai gi hairiba Eikhoigina Machui Tarakan issue mayam the loina nathai kraga problem mayam se loina solve tawkraba dauna isa vote campaign gi type the loina masa gi area jaga chathana libase politics tawbiu political system na semdoka doini koi imalai bak se but tawnariba akhoi gi huzik leiba scenario sidadi yengbada naha moina youth amoina su yam nungai jadaba haidi political party yawning badu yawbiu kaim kaiba leite Adubu, akhoi si imalai baga thoiba issue si sini ko akhoi sidi party gi politics tawragashu sigi issue sidagi divert tawhanba yade ko so we have to focus in these issues the main issues are this sigi matang sidadi we have to be one haidaba makai isa gi da khanma manba mayam ama thola ga hoje campaign jatharaga akhoi gi vote ki oina focus tawnari ba mayam se ai taseng na request tawjari akhoi hunba natte ngang banate ese imaleba nungsiba amana imaleba nungsiba kharada ingangzabane na khanbiyu si matam nate adugi amtang punjanabiyu mi yeknaba Manipur Thugaiba
Pamba Laukidoba Kudong Chabamiam, the Queen Uba Pangjay, Aduna, Si Punjana Bagi Matam Sida, Party politics na, Machet Tahanba Man, Bama Yauri, but Tahaliba Sing se, Si Autang Punjana Raga, Sigi Leriba attitude set, Widanaba, I request of Zeri, I request of Zeri, Aduga, Eikhoigi men panda men issue se, Si the divert to Wiganu, Isana campaign Chatarasu, Jaga campaign Chatarasu, men issue the focus to view, men issue the divert to the divert to Wiganu. Party gi ideology oina mang thangang biganu akoi main issue da koi na haigadaba koi Manipur se kumaina phagadaba no haibagi issue da oina thona na haibiu adu issue da haibiu natabida party gi akoi party na si tawradi si phani akoi party gi di si phai madi yam phai id yam phai akoi di yam phai na haina rakanda akoi issue me adai loina divert to giba man ba se si tawbiganu akoi naha moina iraicha akoi leiba mayam se akoi yengbada news taba matamda natraga media da urapa matamda tasing thamoi sing nungaizade haibagi damakta ai ayana phongdok chabani